o avanoa nei, e se a mātou maua. Alaina maua avanoa, ia whawhetai le atua nā te tatala avanoa. Tātou te whetuwha ia i le whe au ma le whina ngalo lo tātou tua. E se lo fia o te launga pe ale intangata. Amene. Ia la ko kali e ko ke leo malelu. Ai baila o tau iai. O leala a mata le whe au o le afiafi le nei. O le afiafi a ia leo wa wha pitoa mole ki liva ma le wha malolonga. O te fia tala nola ia te o le afiafi le nei. Fai mai le Ioane mua le fai upe. Le Ioane mua le lau whape atu. Sai le amatanga le lokou, sai le atua le lokou, o ia sai le atua i le amatanga. Ai o mai le fai upu e tolu fai mai. Na ia faia mea uma lava, e le ai foi se me tasi, e le i faia na faia ia. Mai maua mai le tala le nefiafi. Pa mai nga faia le tua mea uma lava no winga wa yai male fa malo longa na faia le tua. Wa yai fa male me na faia le tua fa sa loto le tangata. Le ala nalo fe atu le nea fiafi. Na faia ia mea uma lava. E o le fa malo longa. E o le fa tu lai o le tangata mai. E o ale tatala o talinga o tangata wale wha longo le upu o le tua. Na whaia e le tua e lana wawe. Ai tasi ale mena sa wale te Apollo. Le Ioane sa fulu al whai upu e fulu whai mai. O le ngā oi, e le aia se mena sa wai o ia na sa wai ngā oi ma fasi ma wha umatia. Amene. Ai whai mai asu na o sawi au tau maua le ola, maua atiri. Amene. Se ola mai e o le atua le ola. Se ata mai. Na e sau le falo le atua. E le mana o le atua e wha ola ya te oi. A tono le nai te sau whai mai. Olo e sau pai ma se avenga ma se mai. E le se ana tala. E ke masau atu. E ke kalangoa aku. E se nofo mai lava. A ngaia. Nai maua ta ua le ma. E le wha masino e lesi lesi. A e tasi ane meo te fia tala noa i la fiafi le le ia te oi. Le la umana whaita tu le sunga le whawhenga ia le au male tatou tusi. A e whaudu tala wha pesa wha au la fiafi le nei. Jesus is the answer for everything you need. O Yesu la tali o mea umalawa i mana na o aile tangata e o aile mai e tali Yesu. Alanga le kali Yesu. O na te le whatotua o te le whatotua. E ke le karikongu o ke le karikongu. E ke wama ai solo i me te wama ai e a mai to tono lo mafau pau mo manatu. Pe moni e ale whamalolonga. Pe moni e ale le kiliva ina o le tangata. Mai le te Apollo. Ale no tala no atu pa wala mena sa wala ti Apollo. E sa we mai na, e sa we mai le talitonu ya te oi. E sa we mai le masalo salo ya te oi. E sa we mai na, e sa we mai te se oi, a te lo oi. O le me fo le fer ti Apollo. Amene. E mo moli oi le tua lo leanga. E le mo moli oi le tua se melelei. Ele momoria o ele te Apollo i se melele. Po a melele tatou te whaia, ele momoria o ele te Apollo se melele. E lai alu whale hanga o i le tua. Abu a fwoi o mengang sauri ki Apollo. Le halala whaitau atu i ale tatou mta upu le nea fiafi. Ioane e valu ia alela a whaitau mai mwhaso solo mai sunga le whawhengainga ia le au maa i le nea fiafi. O na maliwa tu leo Yesu le maunga o olive. O le sengi o le tae aona toi maliwa ne ai Yesu le malu. O mai fole no uma ia teia. O na nofole o ye lalo ma o atu ia te ila tou. O taita ina mai ele autusi o puma le au farisai o le fafine. Na maua ina o molilua. O tu ina o ye ila tou tutonu.
ua whapea mai lātou ia teia, lea oa oe. Ua mawale nei whawhine ina o murilua, ua mautino a lava. Ua poloa i mose ia te i tātou, i le tūla fono, i e whetongi maa o e whapea, a o oe. Pese ase me te whetalai mai ai. Ua lātou whapea mai e tofo ia teia, ina ia maua i lātou se me mo li ai o ia. A ua punou i e su matusi ilona tamtamai lima le ele, a ua lātou fsili atu pea lava ia teia. Na toe nofo le o ia ilunga, ma whapea atu ia te i lātou. O so o tau e leisa nang sala, ia lua i tongi se maa ia teia. Na toe punou le o ia matusi le ele. Wa lātou whaalongo i ai, o na taito atasi leo i lātou malu i whafo, e afua mai toe ina, ua tuuna na o Yesu lava, male whawhine o loo tui to tonu. Ua toe nofo i lunga Yesu o sila fia ua le eisi tangata, ua na o le whawhine lava, o na whetala ia tu leo ia teia, funai. O i whea ea i lātou, ua le whaasala mai ea se tasi ia te oi, ua whai mai o ia, le li ie, e le ai lava se tasi. O na whetala ia tu leo Yesu ia teia, o te le whaasala fo ia te oi. Aluia oi, awe toyang sala. Amen. Famaya o nofo Yesu ma o atu. Ai o mai la frasaio mai la to e moli mai le fafine muli lua. Famaya no mato maua le tina po maua le fafine o muli lua. A le tala no le tu spaia. Famaya no wa fayatu Yesu ya te lato. Ata nofi ta mai fa mai o le tula fono mose a maua tangata whapea o na whetongi lei ma a ia mana tūlele o le tala le na tala noa iai le afiafile nei ma tau ma whai e whai tau atu ua whapea nao na pesiri ngia ai le whawhine ua whapea nao na iai la ngona o le tau ma whai o le te Apollo e ave le tangata e momoli le momoli le tua le tangata a miolanga. Lala le lo fai atu o Yesu le tali o mea umalava. E le ai ase mea e le faya na faya Yesu. A whapea o le ua o tangata momoli le whawhine. Matau ma fai e ta watu la lato wa miotonu. Matau ma fai e fai lo atu le tuainga tangata la ye lato. A fe me Yesu le whawhine. O feo ye lato. Feo lato na momoli na mai oe. Feo lato na lato wa maya oe. Ma wha tui luma. Ma lato tau mai ya te oe. O oe le tangata angsala. O feo ye. A fe me le tala fin. Te le lopo feo ye. Fai kang mer fai upe. Iwa la umafa. La sunga fa finga la umafa mun. Ua lato whaalongo i ai, o na taito atasi leo i lātou malu i whafo, e a fua mai toe ina, wa tuuna na o Yesu lava, male whawhine, o loo tui to tonu. Wai mai wa lato whaalongo, awa, wa lato wo i whafo. E a fua mai whea, e a fua mai koe inga. E a fua mai toe inga, le lato wo ma moli tangata sala. E a fua mai le tangata kerisiano, o na ia alu mamoni le tangata whale tonu. E a fua mai a te oe le tangata whaolaina. O na iai la ngona ia. O lou tusi lima. O lou ai maua lalu. O lou mamoni o le tangata se ilumo le tua. Ai vai la le fai upe sfuru tasi le la ufai tau whapea wha mai. Ua fai mai o ia. Leli e le ai lama se tasi. O na whetala i atu lea o ia i ate ia. O te le whaasala i ate oi. Alui oi. Aua le toi ansala. E tali malu. Ti ngā. Alui oi awa koe ansala. A fai o lau mele le fai, ma lau mele fai, o le momoli o le tangata fa le tonu i lumo le atua. E kali le mua Yesu tangata mafti. E tali malu ma tali le laia e le tua le tangata fa le tonu. O le tato mai le afiafi le nei. O lo tato mai mamai o tato tino.
Ai le ia sa isi me tali ai lau sau le afiafi le nei. O lau sau o lau tangata e pei o le whawhine lea. E uia na mamoli e sa tani tātou luma le atua. Ai te sau e whai atu le atua. O au le tangata angasana. O te manao mia oi. E le ia sesi na te kiliba ina tātou. Na o le toto ma le suwafa manu alo Yesu Keriso. E whasau loto i oe le tangata whale tonu. A whai o lewa wheta lai tu sao Yesu le whawhine. O ke le whasala e tue. Ke loe. O le whaku ngau le tua. E le manao Yesu e whasala tātou. E le manao le tua. Ka kou ke ui poronga ma whainga kā. E le mangao le tua. A whai o lewa sau no le tua. Na o sau e mai le ola. E maua a tili ai pe o le ola. A whai o whai mai Yesu. O i o le ala upu moni ma le ola. La la se me ke koe pule. Ano le tala nori te so pa ia whai mai. O i lato umana talia o ia ma whatu o tua i lon tua. Na ia batu ele manuia e ta ua oe maa o le fino le tua. Ke lo le fino le tua. E alu i lumo le tua ma le nganga whaftai. Au e ke alu e mo moli lesi tangata wa se se. E leo se mea ngā ka ue whai, e leo se mea ngā ue whai. Lan me whai ta ua, o ka ue mo moli lo uso lo tu fine, lo ta mā lo tina i lumo le tua whai ai, ia a vea oe ma whetu popola. Mo moli luma le tua, ia manuia le nei ainga. O lau mena e whai, marau mena e whai. Ai ke loe, mele le tupu le soifuanga. E whale e kongulo le sikangaka. Oka, babe yo le alu, e mo moli le sikangaka i lumo le sikangaka. Ai ke loe, awai, e te tu ua le atua. A whai o Yesu o le tali o mea uma. E kali o mafkianga. E kali lo mai. O haise se e malia i lo loto. O haise se tangata e te sulu ai. E ke sulu aku i lesi fo mai. E hakile e ngai mai. Le ianga ka ua lo walu i fo mai. O umanga nga kapenga i le atua. O ngai whameri tala tu spai whamai, o le fo mai mo e mamai, ai leo le fo mai mo e malolo. E ka hua lalo walu le fo mai. A o le afi ia le nei, ma le tala leo o whamanatu i le tina lea. Te halo e momoli lau a inga i le atua. Ka ui le atua, wala au le atua i le au ma le po mai whape atu, o lo a inga le nei. Ta te osi whea ngainga ma o i aso umalaba. Ia whai le matua inga. Ma a inga i te awhioi. Te awe ke halu ka ufua lesi. Awe ke halu fua mo moli lesi whale kongo lesi kangaka. O le mea ngā ia le tua e kia ma le tua. Kua i pēa sa tani ia. Kua i pēa ki Apollo ia. E whai pēa langa mea ngā i le au ma le poe. Mo moli ka ko whale kongo i lumo le tua. A o lae sila fia le tua lo loto ma lo loto. Le la fai tau atu le ISAIA e. E pasu tasi al fai upesifu. Awa te fefe, awa te ia te oe. Awa le te pai. Awa o lo watua o te wha malosia oe. E moni o te soani ia te oe. E moni o lo utau fia oe lo ulima tamatau o iele ami o tonu. My friend. Fai mai e tau fia oe le tua i lona lima tamatau. E iai lea? E iai lea meo kum. Fai mai awa te fefe. Awa i ke kepai. Awa nga e mangaku ngisi mea kau mawhaid ke Apollo e baku ia ke oi. Ai ka kaunga ilo. Lai ka ofi oi le tua lona lima tamatau i iai lea meo tonu. La se si mea i te mana o iai. A fai wa e sau le nea piapi se e whanongolongo. A se i sau le tua ki liva e se wha le tonu telo e. Tasi le mea o lo ngalua i le tua. Oi le ki Apollo. E wha se seo tatou langona. E ngalua mai o kako mawhawhau. Nga ke mai o le wha vai vai. Nga ke mai o le wha le kongu.
Ngā ke a maia meleanga, anga ke rea maia se melelei mo tātou. A oia maia melelei, o Yesu. Leanga ma liu lunga le satau. Lena toi fua mai aso e tolu. Lena whaia le wha malolonga. Lena wha sao loto le tangata fia sao loto. Lena au maia le ola ma nawa mai le ola. Wa e soifua mo wola. Filipi e wha ipu e sfuri tolu wha mani mole. O te mawhaia mea uma, ona o ia e wha malosi mai a te au. La me te le wha pea i le tua. Awale aise ma losi a te oe, wha pea atu i le tua, o ke mawhaia mea uma i loua, fe soso ani lo mai o le ma losi i le aso. Lo mai o le ola i le aso. E le aise ma losi i kangaka. Alanga ma losi i tangata, ua pio ai le tua. Amene. Se amene mai apis pisi aku fa wali o le faila unga e kongo fufu mai. Amene. Se saule ne afia sau tangata e fia sau loto. Awa ke sau kangaka. Ai ke lo e pawale mo ke e te walo loto. A o ina fai atu o le fa sau lotonga ma le fa mano longa e te sau. Se ya sa sau kis. Ase fai aku ia la le ai wala lau o ka le vabe i luma. E mua i luma le tangata ai sea. E le ngau i mea le tua e ngau mea le tino. Kasi ngā mea lo ngalu e te apolo. Amen. Salamo e torsu whawhai upe pitu whamone mole pas. E tōla wapile angelu ale ali, e si o mea ai e o matatau i a teia, e la vea i foi o ia i a te la tau. Whai mai e tōla wapi angelu. E si o mea ai le whanau ale atua. Po whea lama te iai. Po whea lama te minofo ai, mai moe ai, mai savali ai le ami o tonu ale atua. Whai mai a, e si o mea oe angelu ale atua. Ai sea, e le manga ole kue. E mana o le atua. E ke lo mafuka pea, pe awhai, wa e talitonu. O Yesu na maliu mo e maa. E le kuu la fo inga tato le tua. E o ayanga angelu fai mai a, e pui. E leo, i lo urufale, ma lo urufafu. Le kalesia. Fel naite iei bai taimine. Ke lo o fai wi u le ngalwenga le tua. O fai wi u le poka lame le tua. E le aia se si mea o le kamu whare ki Apollo, e abe ese mai oi le whaolotanga. Ai kasi ale manga onga o le tua. I a fio mai Yesu, au e tu mau pea i tutono lana whaolotanga. Lua le Timoteo e whapa i posifuru walu wha mone pa. E la vea i mai fo ile li i a te au ai me leanga uma. Ma whaola mai a te au i o ilona maa lori langi. Ia ia te ia le vi inga e whavavau lava. Amene. E ia te ia le vi inga e whavavau lava. Awa ka ke a verbi inga o le tua. Pau ale mengo ka fia le tatou tama apostol. E le manga o le vi inga ai a verbi inga i le tua. E maliwa le apostolo. O le mea nano tau fia. Nga ke le whaua le vi inga. Ai nga ke abe le vi inga te tau mono me le tua. Ah, oi ma. Baka lasi me ume te va ai ai. Ma ngai le lalo langi e te whealua ai ai. Awane ngale te oe. E ke abe le vi inga i le tua. Ai awe te whaua le vi inga o lo tatou tu. IAKOPO e whaar whai upe fitu. O le mea lea i au tau ngā wai ai le atua, i au tau te e atu ti Apollo, o na sola e se ai lea o ia i a te au tau. Vai mai i au tau te e ki Apollo. Aia, alu ia Yesu. Sulu i le me ke ola ai. Le aka ngā le whakakia i le tala lea. E uia ngā oka ngaka mo moli le whawhine.
ai ngā sulua ia Yesu e olai. Na ave luma o le tua. Ngā whasau loto i nā Yesu whai mai, auange e koe angsara. O ke le whasala ia ke oe. Whawhekai wa e sau e kalia. Whawhetai wa e sau e mai au mana onga ia tiau. Whawhekai e uia ngā mai o e kangaka. Ai ke leo maua se me ke pepelo ai. E ke leo mawhaifo e kua inga le kangaka. Awa e sau se i o batu le ola ia te oe. Sau se i o whamalo lo ia te oe. Ao e iai whale nea whiawhi le kalesia. Sau se i o tatalo ia te oe. Sau se i o whasao loto ia te oe la i o Yesu. Pauanga le mea. Au e te wa ai whale kangaka. Au e ke wa ai le whailaunga. Au e ke wa ai le whaife au. Au e ke wa ai koe inga ia. Awa paua lo le mele nga lua e le whamalo longa ma le kiliwa ino oe. O lou ba ai le tangata. A whapenga e saua Yesu. Ba ai a Yesu. Sulu i a Yesu e ke ola ai. Awa e sulu le si kangaka. O le whainga ngā oe. Sa o le me ke sulu ai sulu i a Yesu. Awa ea ngā ke kango whaku lai oe. Ngā te tango pusi ia ke oe. Ngā ke kango wha o mau popo oe. Ngā e pisi oe lo na patu. A ngā le whaku ngā le tua o lana tangata. Mumura i ane apa, amuri. Ai a whai tātou tau atua tātou ang sala, e wha maoni o ia ma le ami o tonu, e wha maa ngalo ai a tātou ang sala, ma wha ma māma ia i tātou i a mi o le tonu o malava. Mai ai wha maunge kau waku au wha le kongu i luma o le tua. O le tua ilo se kangaka i kalapelo ai. E wha maungi fo ia. A e wha maungi ke wha pe atu i le tua mo au sau. Te ia sa atu lo loto ia te oe. Mo au sau. Te ia ka kalaku lo kangaka o au kangaka wha le tonu. A se ia fio mai e pupulua. Te ia fio mai ki lima au le fiafile nei. Te ia e sau e whamalo lo loto mawhatia. Ke lo e kasi ngā mai o lo mau e tangata. Mo le tangata loto mo momo. Wa mawhatia le loto. Le tangata ua le ai se wha moe moe. Broken heart. Ke le ka kukupuranga amene. Mai oi. Alu i le tua. Kau i le tua. E wha malo lo e le tua lo loto mo momo ma lo loto mapatia. Kele yo mai e tātou te whea me tātou. A kongu. E le ka ua ia te oe. Le foi ngai whanongo longo i le vaiason te au tana noa tatua mawhiwhi au. I tangata na pai a Yesu ma malo lo. Tangata na whatu lai a Yesu ma malolo. Tangata sa whapupula Yesu malolo. Aia oe ma i le nefiafi. O e ma fau ea. Ma e manatu e pole me ewa e ma fau o lo poto o lo malosi. E le aia se sili atu nai lo oe. Ai te lo oe. E sili atu a Yesu e te olai. A pa Yesu lo loto. E malie oe. Ai a pa i ke Apollo lo loko. E ke whangongo. E ke alu ese maraing. E ke le fia iai lo aing. Nga umea se ame ke whai. Pe a pa i aku ke Apollo i ake oe. Au Yesu. E pa i atu malona loto. E alofa i ate oilo na fine malona atari. Mareko iba apa, mamun. Ona whetalai atu leo ia ia te ila tau. Ua nao le tatalo i mawhai ai. O nao ese o mea whapena. Kasi ala upenga kake mawhai ai mea uma. Nā le tatalo, mare angapong. Awe whale tonu. Se angapong i luma le atua. Tatalo i le atua. Ka uaku i le atua. E le ai ase maa losi atia. Ao le fio mai o lo wanganga.
o te mawhai ai mea uma. Pauanga le awala e ruese ai le fili ma oe ma. O lou tali tonu le wha malolonga, o lou karikongu le wha salo tonga le tua. Mai anga pongi mai tatalo wha whetai le tua. A o wha malolo oe le tua. Se au ngi ngalo ngai wha whetai le tua. Ba o lesi e umalong wha malolo, pe o kanga koe inga o, kua kasi anga fo i wha whetai le tua. Kelo kanga kang wha malolo, ai kasi kanga kanga alu, ngā mawhau pau i le tua. Ai a oe maha ule afiafile nei. A o inga kakala oe le tua, ma wha sao loto oe le tua, tupulanga. Awane e mita mita ilo maros. Awane e mita mita ilo poto mo lo wiloa. Awane ilo whapea o oe wo sili aku isi mea. Ai kelo oe, e ave e se hina e le tua le marosina. Ai kangole e kua whakulai oe. O oe o le fita tau le tua. Kakalo ma angapongi. Dela la fai u fe au la fiafni. Au e ke moe mai amenge. O le fasalo tonga. Ma le kiri mai nga o e ma. Nga o Yesu wale tari. Nga o Yesu wa nga ke faya lea. Nga ke faya le fasalo konga. Nga o Yesu wa e olai oe. E olai ya. E olai le tatou ai. Pamole pas. Awa foi to te amio whaatasi male nei lalolangi. Ai pe tai a leuina to fuata ino tau loto. Ne o tau sua pese alfi na ngalo le atua. O mea wale lei male malie male ato atoa. A whasau loto e le tua. Awa ko ke amio whaatasi male lalolangi. Awa amio whaakasi male lalolangi ngā o mea whale tonu e le ai se wha moe moe tuat. Alo amio whakasi male lalolangi. Ele ai asa si mea e ke mawhaionga e sulu iai. E ke sau ale ka ele maka. Wa e maa ila ma e maa sofa wa e maa lepe tulo. A olo maa fuka ila tua. Na te maia pea le maa losi pou. Na te maia pea le ola fou. I le aso ma le aso. Kei no oi. A o nga kango le tua ki liba ta ua. Ma whasa o loto ta ua. Pau ane me ke mga ai. Le tua. Ia o wau ngā mo oe le rumana. A o nga kango le tua e a mai le whasa o lokonga ia ke oe. Ele a mai a whapere fo ele ngā pe ngā mai al kangaka. E a mai e le tua. E kua ia mai e le tua le whasa o lokonga ia ke oe. Se ia kau ia ke oe. E monia o ia o le alo le tua. O ia o le atua. O ia o le tamā o le whabawau. Ia, Pastor Hamoni. E lo foi o tau le mea moni. E tu sa o loto foi o tau o le upumoni. Mai, e loa o tau le mea moni. E whaasau loko kako le mea moni. O le mea moni, Yesu. E loa o tau le mea moni. E le ai asasi ngā ke whaasau loko konga kako ua nao le mea moni, Yesu. Ua nao Yesu ngā ke whaasau loto tā ua. Ua ngao Yesu ngā ke lema whaio ngā awe ka ua se me whare kongu ai. A ingo le tua. Pape i lau sawa linga le ne tausanga. A pape i mai fo i to tono tato a inga taitas. O e whaamalosi ea, ma e tala noa ea, ma e whaamalosi lau a inga, ma lau to lua, ma lau whanau, e le sao tonga, ma whaasao loto e tato e Yesu. E le manao le atua ta te polonga. E le manga oile kua menga. E manga o le atua e sao loto lana whanau. Ia ola fia langa whanau. Wai ba e se kangaka e sau e polonga. Nga pauan me whea ka ngaka ngā o kala. E alwa si ngaka ngaka o malepe o ka ngi kala i whai ai. Amengi. A ole ka ngaka sa o loko.
Oka. E a mai le kangaka ngā le ola i lesi kangaka. E a mai le tangata nā le fia i lesi kangaka. E a mai le kangaka ngā. Le manguia i lesi kangaka. Ai sea, angai kasi kangaka ngā mai le whaasarukonga o Yesu. E ngā kere manga i polonga oi. Tupulanga. Awange ia bea o kou mapolonga. A ia whai o tau whanau. Ma kalii, ma whawhinge, o le tātou tu. Te loa o le tātou e kalesia, tātou te o mai aso uma, tātou te whanongolongo le upu le tua. Pea ngo whai aku. E mali alo loto. Pea e sau e tatala atu i le tua. A e sau fo le afiafele nei. O ke reku a whai a whapesava ngoa, o ke e uma whai kako wala au. Peke sau, peke le sau. E whamasina o e le tu. Peke mawhau o whai whai au e whale kongu. Au ke kere whai whai. Po pole o i le tua. Po e whapea whai a mewa i maa losi o lai o ke ia o ke whai na oe. A mengi. E ke o kengei. Ai ke re role me tupu le rumaga. Ameni. Tupulanga. Ke lo ke mio ke karangua ya ke oko. Anga o kou o lea, o le mangui o le ngalwenga ngi. A le lei oku, e le lei le kalesia. E mangui a oko, e mangui a foi kou makua. Ai a whale kou la me, kou ke o fai, ai le lo kou makua. Ngo fai atu le ate oe, manga umia lo sau ke kui le tua. Sau e kau i le tua, fai aku i le tua. O hau se kama whale kongu, o hau se kinge o whale kongu. A oio ke suru ai, o te suru aku i ate oe. A whai foi o whanau i tātou, o suri foi, o suri lava o le atua, o suri whaatasi makeriso, pe a whai tātou te te ngā whaatasi maia, ina ia whaamanu ia ina fo i tātou whaatasi maia. O suri tātou whaatasi maia. A ki ngā tātou, e ki ngā whaatasi maia. A whaale kongu kākou, e whaale kongu foi le mele ke Molimau mai. Ai a whape le lei oe, e tau le lei le tua e sea, whai mei a, e vi ia lau ta mā, pe a o kou fua, tele mai. Pauanga me manga o le tua, ia kau le lei a tātou. Auanga i kau le anga inga oe le akali ma le finga o le tua. Auanga i ngai momolia oi e tangata ese, whapea, o le ka ngaka o le atali o le tua, au lai fea. Pauanga me le fe sa kangi e alu kilo po fele me le ki alu ye. Ala me le fe le tua, e momoli e tua e fe me le tua, o ke le fa sala ya tua. O ke le kai o mafau se me fale kongu elo wakali i mara wafinga. Au e sau foi la le fia file nei o te fia tau ya te oe. Ta ma tina. Whanau. O oe ma o le suli o le tua. A tau le lei ta ua. E kau le lei le tua. A tau le leka ua, e vi ia le tua. Ai a kau le anga ka ua, e whano no le tua. Ai sea, paua le me manga o le tua. Sau e te tui lumo le tua mai whapeat. O wau le nei, a wina atua. Whai alo whinga ngalo. La whai uru tātou whe au la whiawhire nei o te whapea ia te oe. A whai e te manao. Lei e tatou ta mawhai whi au ma senga o whai au ma toi ina te talo mo e. A whai e te manao. I le whaasalo tonga ma le ki liva ina o tā ua o rau te talo ma la ua o lenga le whiawhi nei o wuso mo to whawhine a ke wisa. Te au e te pole le tangata. Sau e tui luma le tua. Sau e tau watu i le tua.
sau e whape atu I le tua. E ui ango o wiroha ukanga kangasara. A wo whape atu. A wina atu au. O ke fia whaalongo I le si fofonga o le tua whamai. Le au ngale le ia ma le whamaun. Uru whale le fia o lo tātou tu. O ke fia whalongo fo le si fofonga o le tua whape mai. O lo ua whawhine oi. O lo ua tali oi. O la whanau o Filipidia oi. E a whai. E te whaamaua lalo. Ai sau e tu I lumo le tua. E le nea. Le lau tu pesi. Tātou tu la I le nea piapi. O sumari tātou pesi. La tua pule me loe. Wala wala au. Kawa te se ava noa e vatu e le tua ia te oi. A wala mane e fete pe paai. Pe e te iai nisi la ngona fo le whapea. A mea o whamasino e ai mai. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Yes, Father, yes, Lord. Hallelujah. So every dark addiction starts declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
Se malia lo loto ile tua. Tu pulanga. Koe kasi lo sunga le pese. O ai lava e manao le ta. Apa ko e le pai le upole tueto. Ai ese me ke manga ka kalo le pese mo. Awe ke misia ke loi. Le ano se mea ai alu la wana le tua ma abe le fa. Na me ke le sawa ya pia pele nei. Se e pai le wana le tua. Se e pa manguia atu le wana le tueto e le mea. Yeah, wonderful. That's a sin there. The name of Jesus. That's one name. Tatou te ui ai. Tatou te sababali ai. Tatou te pape atu le tua. Io bi io oe le tua. Le lau turpese. Tuina atu le abenori tatou tamai ta talo mo la tu. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Hallelujah, Jesus. Every time I make a mistake, I decided to run to the Lord because He will find mercy. Matala letu ya tavita vifilio imene oyonge itosana eto ya poleo watu walifa salama ya eto matala tavita ile leibe au pa huyo au lo etumu ya ofa tumo letu. Na maita na teia au mai Yesu. Au mai ni fine lea na sala ya Yesu. Malelato leiloa olele sona leta mai atato. If you make a mistake, run to the Lord. Whenever you make a mistake, whenever I fail, I decided it's better to run to the Lord. A lot of mistakes we make, and the cause of the consequences is the pain is on us. But it is better to run to the Lord. I used to take it fire to wait about Yesu. She only my little. Far from my own far. Tabala what to find out when it's 15. If you have anything, run to the Lord. It is better to run to the Lord because you will receive mercy and He will find grace. She only my little. Let's sing that song again. Hallelujah, Jesus. Praise the mighty name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart, every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there
But it matters to God that people responded to the call. They happen to be children. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Oh Lord, I see the fear here to mighty lucky man on this motto. We found out name. Janice, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And Lord shall be brought. Burdens shall be lifted up. Oh, hallelujah, Father. That the anointing, Father God, was set free. Hallelujah, Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Nangana efe te laiso se tangata e fatu atua ya te oe. E mawhaina tu tuli te moni. So se tangata e fatu atua ya te oe. E wha e lima mamalo lo oi mai. Hallelujah, Lord. Na e fatu nuina lo o so. Go into all the world and preach the good news, Lord. And the good news is that you can heal. You have healed many people. You are already healing people right now. You will be healing people right in the future. Lord, in the name of Jesus, we put our faith in you. We put our trust in you, Father God. May the name of Jesus be glorified. I speak healing. I speak restoration. I speak freedom in the name of Jesus. Oh, sing it again. Sing it again. Sing that song. Oh, your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a fire. Jesus. Your name is power.
Father, we thank you, Jesus. We thank you for your word. For your word will never come back void, Lord God. Your word is certain in heaven. Your word shall establish and accomplish what your word was sent for. Because you are ready to perform your word, Lord. I thank you for the power of your word. Emmanuel. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Emmanuel, Lord, God is here with us. Emmanuel. Hallelujah. Just before we sing, praise God for his healing. We are seeing what the Lord is doing. She is recovering so fast, and for that we glorify the name of Jesus. Father, we thank you for your healing upon him. We bless you, Jesus. We thank you for the divine protection, Lord God, upon him. Lord, I pray, Father God, for the speedy healing, Lord God, more than we expected in the name of Jesus. May the name of Jesus be glorified. But the two of what Tamaya loyal in 18 FILIPI. Matolawia toy, Lace Mefetaya toy. Now, if it allows us to start to Fatua to it, to Famalo law. Let to I Mato Fafitaya toy. We trust in you, we believe in you, Father. According to the Constitution, Lord God, we are so entitled to healing. Father, for your stripes we are healed. We don't care about the situation. Lord, we know that you are the God that heals yesterday, that you are healing right now. You will be healing tomorrow, Father. And for that, your name is to be glorified. Hallelujah, Jesus. Emmanuel. Bless you, Jesus. She only my legs will let you Jesus. Eba
Thank you, dear Holy Spirit. We appreciate you. We thank you for your presence. May the name of Jesus be glorified. Give him one more shout, church. One more shout of praise to the Lord. Amen. Glorify the name Hallelujah. of Jesus. Glorify the name of Jesus. Praise you, Jesus. Glorify the name of Jesus. We glorify the name of Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. And God's people will shout.